To descender osta. Prema nam. Imaš jedan? Tampi, ti imaš descender? To je pitanje da li će raditi, nije problem. Tampi, imaš? I reci kada stanemo, kada se vrati svetka, to zvekavka. Idemo pola, da 16 puta pomoći. Tek! Pokrućemo glas, sve alaske. Svenkove ćemo snimiti u gradu. Pa nek ove oteraju čovjek. Može. Može. Govorim. Da. Čuj, ovdje prije je bilo golo sve ovo. Ja sam tu stao s autobusom, jel? Iza mene su stajali dva kamiona još. Dobro, dosta. Ti ovo, gledaj, sveće ti mećem tu unutra. Nema. Ako ti ovaj ispadne? Ček, samo malo. Sada te želi vidjeti, samo u mene. Tako se može. Voki toki jesi uzeo? Je, pitao sam da. Dobro, pa je šala sada. Pogled. Pa sad da se nisi više zebio, znači. Mogu reći da je taman. Ovdje se može sa walkie-talkijem javiti na prvoj pauzi. Pa ja te čekam ovdje dole. Ako pošta odobri tu vezu. Aha. Golub javi se dole glista, Je to radio? To je u Torugu. Je li šire dole? Je. Ali ovaj prvi dio je... Uzak, jako. Tu ću... Ovdje ima približno 40 metara, 40 metara, to je sa svoj kamena koji je nešto napravljeno i namjerno nabacan u pokušaj da se vjerovatno to zatrpa. Tu su sige, to ima jedno 10 metara, skoro 80 metara širine, dužine, dvorana, tu je jedno 3-4 metra širine, tako nekako. Noge pre nogama i dole, da. I tu dole sve niže uočavamo da se pojavljaju kosti i to u stvarno velikom broju. Taj dio se nastavlja dolje desno, ne? Da, to ide još sve niže dole. Sve to viri ovako. Sve ovdje počinje viriti rebra, vilice, lubanje, bedene kosti, svega ima. Polako prema dolje, dole. Dolje se to nastavlja sve. Tu se otvara nova dvorana. Sve to je jedna mrtvačnica, groblje. Tu se razni predmeti od kože i cipela. I još unutra ima kost od noge, kompletan grob. Znači da je otpalo samo. Iz žice s kojima su bili vezani, očito vezani su na ruke i gledaju kao lisice. Tu smo našli jednu naočale, vidim, zakon opira. Tako da dolje se to nastavlja, dubok sloj, koliko puta. Teško procjeni. Teško. Je dosta teško sići, da se ne uruši tamo.
sve to nabacamo. Kaže, je to izgleda neći proteza, pa za nogu. To pogleda ispod sebe, to. Je ovo krckanje je odurno. To je proteza za nogu koja... Ne, štaka. Znači to su zaista bili ranjenici. Lako. Ajde još ovo. Se ja pustim. Ok, ja sam na drugu stranu. Dobro. Dobar. Pokaži žicu s prstom. Da, sve to vezano. Komentiraj. Pa kaj? Jasno, vidi se kaj. Žica, ne. Narukvica. Dobro. Sad, kako idemo niže dole, sve ima više lubanja, kako su se koturale. Ovo se po broju ovih femora, to vidi količina ljudi, ne? Ne, to su kompletne lubanje koje su prošupljene. Evo, iš, ovdje gdje je metak dobio u potiljak. Tu me je pucano. Da. U glavu, a sve su skoro šuplje. Ovo, ovdje. To se raspalo. Da se vide rupe. Sve jedna ima skoro na istom mjestu rupu, a ovo nema. Ovdje je otkinuto komad glava. No, može. Dobar. Sad polako si lazimo dalje. Ovo sve se uvijek tu nema niti jednog još pravilno pinka, mi smo stalno na postoju. Stalno na toj debljini. Dobro je. Svi su bili vezani. Da, svugdje je žica, da. Ovo su bili. A ima i ovih... Da, žica. Ovaj pajem da se vidi ova dubina. Dobro. Malo sjemi. Ja, to je to. Još niže. Sve ludno. Niže odmah. Kaj švit! Moramo paziti da nema bombi, dečki, to je jedino. Vjerojatno su za njima bacane bombe. Pa nije bilo valjda ni svrhe koju stuc kad padne, nema tu spasa Nema više. izlaska uopće iz ovake rupe. A ovdje? Hoćete da je razina negdje ovdje, ono tamo dijela bilo. Ništa, to je jedna velika sipina smrti. Da. Da, sipina smrti, točno si rekao. To je kosti i žice. Kaiš i cipel. Ove kosti ovdje tamo imamo. Išao u cipelu tamo. Kalop. To je stravično. Postoji koji 15 metara po sipini. Ovo je gotovo skroz zatrpano do stropa ove male dvorane. Tu opet imamo Žica ono slavno. uzavlačio ono ruku, sve se potpoturilo. Vidim ruke i lubanju i sve skupa kompaktno, Kako smo niže, tu ima više lubanja. One se valjda kotrljaju, kužiš. Da.